Kiambote kieno kwa yeno wonto no lubaka impwasikila ya kundanda munzila za vidi zame mono nkumbwame Madia Masamba muna Kikongo Madia Masamba mono kwa nindwayu yatoma kuza kudisunzulela mwamu ndinga ya Kikongo ndinga me ndinga nkaka zetu ndinga ankulu zetu idinavo mono yatoma kuza kudisunzuluela mwamu ndinga ya Kikongo idinavo iluvene kiambote nkotelo ya mvuampa jambote kwa yeno wontono lukundanda lubaka sakuba mpwasikila kundanda mwamu video zame idinavo ikuluvo vesanga Kongo mia ontono Kongo mia ntotela mia ontono Luiza kundanda luiza sona mamu YouTube ingina mwamuna ndinga zeto muna YouTube ingina mwamuna Luiza Sonama mu Facebook page name ndinga zeto ngina mwamuna idinavo Luiza mpasivo tuavua tumunina ekintwadi endingeto ya Kikongo ingeta mbote zeno kwa yeno wontono kikilu lukundanda ovo lukundanda ngakala kiambote kieno unu ngizididia kampasivo tuamoke na kaka tuamoke na mwamundingeto ya Kikongo tuamoke na diambu ngizidi moke na diawu ditadidi kwa yetu akimama ya kipapa kwa wantu aonto no benavo sengudikala edia de diambu ngizi moke na diawu diambu ngizidi moke na diawu ditadidivo o yetu angudi yomase tutoma longangwa uwana muna bekunda saka nenanga muna nzoza kala sibekuendanga muna fulu ya onto bekuendanga tutoma kubalonganga ovo muntu onto no una vanambelau bambakila kaka bambakila avo muntu kwani boncho yandi mosi wahu na kikilu tutoma longanga tutuntanga kikilu omatu mawana wake kwenda nga kunanjwa kalasi wake kwenda tanganga tuvana ngomalongi vo kwenda nga kokonzo ankanda o kwenda tanganga ziti sa muntu andi aontono wei kutu muntu kakala vo onkwako mwene vo wanene kena kuseviko ovo mvangu kikena kuseviko tulonga ngwana diambo njolele moke na dia lumbu kia uno ditadidikovo ngudi ame umbokele kwa mono ngudi kena ngudi ame umbokele yanivo mwana amemadia mokena yeyeto nkangu wa Kongo yeyeto ngudi yomase maba Kongo kovo tulonge sanga uwana tutoma longa ngwana tutoma tunta ngwana umatu mpasivo omwana kuna ke kuendanga vo muntu mwana kamwenevo unina mvangu kimpasi kaseviko mwana kamwenevo unina wanene pasivo kaseviko emoko ngita kuvana mwana amevo omono ontekolwame yi owanukini yediambu diampile yoyo longa kututulonganga kanti ontekolo wamvula kumiezole wakaenda kuna kalasi betangilanga nkundi kekalanga yandi ovo nkundi bekalanga yani kuna sikolao kebena kwa kebetanganga kalasi kimosiko kanti kuna sikola kubekalanga omwana ndo ayuna wanene kekalanga mvangu kimpediaka kena kediatangako malu kemediatangako kanti ontekolwame kizeko keti nkia diambu kamwene kadi ubetanga kwao kya wilu kwame kaita wilu kweto mama mpile yoko kanti elumbu kya kina
onteko lwame somba katanga wakatange somba omwana ndo ayuna kwankaka kwani kutu kakala wavuanda vana kiti kiandi kadike dia tanga ku wanene mpekeni. Yani nteko lwame ibake esomba ikunzuka esomba dile kumbaka uvalose omwana oyantikide odila. Yani nteko lwame olekenda kalome ndoloki oyantikide oseva oyantikide oseva waka seva nga kie yendonga onto ne yakalava vana bantikide oseva oyeto mpekunzo mono nkai yengudiani yesediani konzo muntu we vana fulu kiani kakadilanga kesadilanga mono kinavo seiboba kwa mekala kunzo kwa miyakala kanchi sedia ya mwana yengudia mwana kusalu bakala wabakalu kusalu kiongolo esikola ibokelenge kala yandi sevo okwaku luizanga omwana diambuka vangi dio mwana diambuka vangi di luiza ose oyambuide salu wele kwa kuna sikola wakalwako kwa kuna mono yisedia mwana lumbokele nkia diambu kovo omwana mwana ngani kazukidi esomba vanalose wau oleka lombe ndoloki kantiani kutu tusevo kutu kadivondelenge ye bantu bakele vanandambuvo badivondele etusevo wau omwana ndo ayu obokelengevo ngudizandi yomasemani bezidi ingikala oba ova omwana omasemani nkia mambo bamwenevo bafete natakaka omambo mama kuluyalu mambo mama bafete natakaka kuna kwa luyalu diamu dianki omwana aku mwane to kezisakanina mwane to kamwenevo kenena emfunuko mwane to kamwenevo lekwa kya sakanena idinavo omambu mafete kuenda kaka kuna kwa luyalu idinavo ongudi ame mbokele yanivo mwana amemadia vano malongi kwa maseye ngudi batoma tuntango matu mawana batoma tuntango matu kedina diambu diamboteko omwana wamvula 10 yezole kenda kalanga kala ye omambo mani maluaka ngakala kuna kwa luyalu onkumbwa mwana kadi yeto kwa kuvata dia ditukalanga vata dia mindele ovo ongudi enda yombokele kuvata dia mindele bikalanga okwa kuna kukalanga vo muntu wakinu wakete ovo mwana kete ovangi de diambu omambo makumelebu avana moko maluyalu zayanga vo kinokola omambo mama malenda kulanda kino luaka vonda vave salu kubaka kaka salu kukuta zailako nkia diambu kikilu mono kita bakile salu ekuma kina akala mwana fyote nkumbwa kuyaluta kala kuna kwa luyalu waenda fundi swakala idinavo mama kavo velevo yatundo matu kwa yeto ngudi mase yomono mpekadi ingudi ngini yemono mpeto atoma longa ngwanu atoma tunta ngwanu matu mwana wake vaikanga kazayanga vo mwana vo mkwama mwana ngele gwawana yani unavo waswaswa naye mono diamtalaka kamuna meso vongase mono kena kiseviko kifingiko kinungu nako kadiomo mambo wa umama ntekolo wa mama mbokele kafu mena funta mena mambo movo malueke kaka kuna kwa luyalu
tuladidi. Mambo mambile yoyo. Voma lueke kaka kuna kwa luyalo. Kadi omuntu kanfingi diko. Kavenge diambuko mwana ngani kutuke diatanga kuvana kiti kiani vakakele. Kanti yani vo isomba kele kunzuka dia lose kutu. Wakele mwana ngani kaluala. Kile mwana ngani kabaka mediambo. Mwana kutu kalueleko. Kabaka mene konchuka diambuko kanti beta zolavo banata omambo kuna kwa luyalo. Twenda samba. Ovo ngudia mwana yosedia mwana benda samba. Munakumakia nki, munakumakia mwana. Tutunta matu kwa wana tutaguta. Tubavove sangavo. Baka kwa nikiko omwana onkua kuta monavo nanga mpofo. Ke yandi ko wasolavo kakala mpofo. Kanti vene ngudizan kaka omwana wakita vange diambu diambi munankwani ya mwana yani utaseva. Ndio mwana kikilwa. Vova kwingi owo bami no mwana. Vove so mwana edio diambu utavanga ke diambo teko. Vove sa kikilwa mwana edio diambu utavanga ke diambo teko. Tala. Wow, diambu dio vodi lueke vana moko malu yalu. Mbasi. Diambu dio vodi lueke vana moko malu yalu tuladidi. Njimbu bekutu zenge lavo. Ize njimbu lufete futa. Lutunto wano matu. Tutunto wano matu. Yo mono mpetu batuntango matu. Koncho kanta. Ketu vingi langa kaka mwana. Vodi ambu ka vengi. Boso kumvuandisa mpasi wa mvovesa. Kanika vengi kwa nidiambuko. Vuandisa mwana. Yanchiko kunlonga. Longo mwana. Okuenda kumakino. Kulongi mwana. Otuka kumakinuko. Disongele votu longa ngwana. Wabakinu bakete. Voba kuminikala vose mbuta za matoko. Mbuta za ndumba. Ketuku balenda diakako. Kanchi kuna kileke. Uta kumfofeso mambu uta kumfo. Kaniketa mobakisa kumuna ole ya ina. Kinaka kumavo se muntu. Yanchikido bake entona za kimuntu. Bosike vovavo. Papa yo mama kikilu malongi manfunu bamvana. Ndondele kikilu kuna kwa yao. Kanikutu voluna moyo. Ovo kala moyoko. Ovo ke luna diaka moyoko. Yuao. Ovo ke luna diaka moyoko. Kancho malongi luvene kwa wana. Elumbu kiankaka. Bosi kwa nikikilu besinga kulutonda vo. Mama yo papa. Salu kiambo tulavanga mnamoni. Volu na moyo. Vombe ke luna diaka moyoko. Bosi be vova kwa ukikilu. Mama yo papa kuna luina. Iluvutu idefunda dia matondo. Salu kiambote. Kanchike tukadingi kovo. Mwana wakita vange diambu dinakadia singa mako. Nge ngudi keke unu kututakuma kutoka kavo. Konchoka diambu kaka baki de telefone te anchikidi filmare. Utafua kadie tu sevo. Ole wasingi kangenti uta kondoloka. Nge uta seva. Ontiki na emianje misinga sikila kaka mnanchanti. Enti utomene tekama wabaa kutelunji wavutulanga. Ke uvutu kadiaka. Kani kuto baki de lunji wavutulanga vo. Ya vutu dila. Ke uvutu kadiaka. Ndangwa isakidi. Idina vo venena yengu dizan kaka. Yemase man kaka. Tuka kileki kiao. Tuka kindumba kiao. Kababaka kwa kabakala kwa uye diambu yo muntu ko.
kababaka kwa udiambu yelu yaluko kanti muna guto kwa kututaguta owuti dio mwana nkaka walemba wanka kukuza vaika yonge mosuta kudi yuvula mwana mpile ya ikikilu kuya wenda kumbakila vumu kyangu dikina bonto bilanga konto munavia muvaikanga lekwa yambote yilekwa yambi yeino kunini yeina kukunini vaika kake vaika ngewa ufete kwenda saa kudilanga monovo ngubaza miya kunini wauvo ntimia ntende mita movaikile mimi ntimia ntende kumitu ukidi kwei mfete bakanga entango ya kwenda saa kudila katula etite ya ina mono kia kuniniko iwa una winina zingu kia mundu zingu kia yeto wana iwa wina outi dio mwana kanti utamona vo ezami ya mimi kizeme komo ke wowo kumono isanti langu wana nda moke nanga yo wana uta moke na wana isakudila kwa kuna utasakudila utakatula omambo mambi kisa kuvo ngeye wadivana kaka okusalu wadivana kaka muteka wadivana kaka mama nzambi kanjo wana kunanzo umamba vanganga tomba zaidi kwa kunkatu obe bokelesa kutufo mboke neno tunaya uyamase yengudi ya wana kusikola oyenu kutu kelu viangilanga ko kani kutu nkumbu mosi kelu kuendanga umambo wana bevangilanga kuna sikola kelu zaidi moko jamdanki ongeyo muntu akwatula kaka vomono nzimbu fete vava fete vava nzimbu kadi nzimbu mfuno zina kanti za landilanga mpe fyoti ezingu kya wana fiti kalanga ilumbu kimo simpe ovuende kwa ukaka kunanzo utatoma fimpa enkadilwa wana voku toma kalanga vanzoko utatoma fimpa ondo yo mwana weke voveselanga vompangani utakumvovesa weke vutudilanga ndo mwana mvutudilwani yoyo ke yamboteko ali bokelo mwana kita zola oko unauta vutudila ompangi yako kadi efu kya muntu ovo omuntu ogyantikilanga osikidila munankati kwa nzwao vomunzo kasikidiko munasikola kanti kuna sikola voka sikidiko munzwa nzambi vomunzwa nzambi peka sikidi kakako imene kwandi idina vo yeto engudi yomase esaluki akike kina kaka kya yeto ngudiko omase mankaka bevovanga vwa mwana ako kina vo bebele mpangi ako kaleni esaluki okyo kya longo wana kya yeto awole ngudi yose kadike tuzeko vovu nzambe uvitidi kwa neboke la mono ngudi nge yose osala yowana kempasi ko sala bake mpasi obaka kanti vuki ntuwadi tutakubalo ongela vonzambi ozolele ovo ngudi kavita baka mbokele ngeyo sidio wana kala luto makala vombe nzambi ozolele ovo ngeyese kavitidi baka mono mpe ngudi wana kala tuto makala kadivo yeto awole ngudi yose twadi atisidi ngenzo eto kintuadi twalongele ngo wana kintuadi kanti kisakovo ngeye kina vosalo salanga watuma kudivana maonto numunasala bosilu kwenda bwa vana moko malu yalu muna mambo kangeko ngudi ovengemo kangeko se ovengemo kanti muna mwana lutiti wele kulu nataki kuluvana moko malu yalu diamdanki yani mwana fioti ngeye ngudi yose yeno lufete vutudila vana fuluki yani mwana tufete longa ngo wana ketu vingi dingi kaka kovo omwana vo diambuka vangile kanika vengi kwa ndiambuko
Fukia mbidi akantoma monanga kwa yetu ngudi yomase ma yetu a Kongo. Ketuvananga wana mpwasikila kwa avova. Ketuvananga mpwasikila kwa ana kovo kasasile diambu wedi kadidi. Tauzanka ko mwana kumpe kena kwa ni mungele loko. Kanti mwana waka zoile kakavova mama kangunwa. Mama kangunwa. Mwana keta lenda vovaku. Tuvana ngampe mpwasikila kwa mwana kasasila wedi kadidi. Weke di kadidi ko. Ketu kadidi kaka kovo bami nanga kako mwana bami na mwana ke bami nwanga kaka mokena yo mwana mpasi vo mwana katoma baki so mambo vo bami na kaka mwana kanga kikala kudikanga kala lenda kuza kuvovesa mambo jamne nkyoze kwa ni kaka mono vongele vovesa kaka mamo kwa kuna mambo fwa mefwa kaya kaka kikaya kanti vuta moke na umwana munamboke neno ya yanti ya lemba ma mwana baki chake toma baki so mambo dina vutu moke na ngowana tuvovesa ngowana vo edia didiambu kediambu te kwedia didiambu diambi toma sasi langa vovesa vo muntu mwene wavangu kakusevi kukuzeko vo wauna kautukila ovo sumbu la kabaka idia dina kakitukila mbele ya hini ngembe kuzeko mbazi weidi kadile dina vuketulenza sevanga akwetuke ketulenza vanganga muna mputu babokelele yovo bullying kwa wantu kakako muna kiko nkizeko kitu wetu fete bokelela kanti muna ki mputulukezo muna kingelezo bebokelela ngayo vo bullying kwenda saving yo wantu bana benavo gela benakwau bana benavo banenene bana benavo ntwaswani fioti benaya uyo yeto kwenda kuba sevi kwenda kuba vange mambo mana mambi kedia mboteko idinavo tutoma longa ngowana yeto ngudi yomase tulonga ngowana mpasivo embazi obana baba kanike tunadi akavavancha ntangwako kanti baumpe bazaya we bafete longela enkaka zetu we bafete longela batekolo betu iwawo idinavo ekiaki moko nkele kiao mulumbu kiao mpasi vutu amokena tuavana sana kako malongi tuavana sana ngangu tuazayang wei bemoke nenanga yowana ketuba mingi kakako kanti tumoke nanga yowana mpasi vo owana ba monavo vodia munginadi au mbote ngena ntete kuna kwa mama uvo kwa papa kanti yendi vavi ntete muntu akumbazi kadi muntu akumbazi olenda kusingi kila mpe mwana kanti olenda kubebesela mpe omwana ndonga ya wantu ya beba muna kumakia wantu akumbazi omalongi mawantu akumbazi mana mambi idinavo ekiaki imoko nkelekea mulumbu kya unu otata nzambi kakala yeno kakala mpe omono kalulunda vo kutuvana dia kengolo ukutuvana dia kovimpi ukutuvana mwela bosi nkuiza diaka mpasivo ngiza moke na diaka emoko yankaka idinavo kwa yeno wonto no lukundanda keluvila kaniko lusona mamu na YouTube ndinga zeto lundanda mna page na Facebook ndinga zeto mpasivo tuanati na esaluketo kintwali yoyo lutomasa